untuk melakukan batuk efektif. Gimana itu Ibu? Jadi batuk efektif itu untuk mengeluarkan dahak di tenggorokan Mbak dan supaya Mbak lebih lega. Gimana, apakah Mbak mau? Mau Bu. Ayo duduk Mbak. Mbak ikutin saya, tarik nafas 3 kali. 1, 2, 3. Setelah tarik nafas, kemudian Mbak tahan selama 3 detik. Lalu condongkan badan Mbak ke depan dan batuk sekuat tenaga. Dan ini ada tisu untuk dahak Mbak ya. 1, 2, 3. Bagaimana Mbak setelah melakukan batuk efektif? Iya nih Bu, dahaknya juga sudah keluar. Apakah lebih lega? Iya, makasih ya. Ya, sama-sama. Terima kasih.